Үтүө күнүнэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит! Ил Дархан Айсен Николаев ааспыт сыл кулун тутар ыйыгар олохтоох оҥорон таһаарыыны уонна туризмы сайыннарыыга стратегическай сыаллары туруоран ыйаах таһаарбыта. Туризм уонна өҥөнү оҥоруу салаатыгар 15 муниципальнай оройуоҥҥа бытовой өҥөнү оҥорор кииннэри тэрийии сорудахтаммыта. Билигин тустаах министиэристибэ исписэлиистэрэ бу хайысхаҕа үлэни ыыта сылдьаллар. Бүгүн биэриибитигэр нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу, урбаана уонна туризм сайдыытын туһунан сиһилии билсиһиэхпит. Нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥорууга диэн үлэ-хамнас хайдах ыытылла турарын туһунан, онон республикаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ бу өҥөнү оҥорууга хас урбаанньыт баарый уонна манна ханнык хайысхалар киирсэллэрий? Үтүө күнүнэн биһиэхэ өҥөнү оҥорууга киирсэллэр атах таҥас оҥорооччулар Онно өрүмүннээччилэр, таҥас-сап оҥорооччулар, тигээччилэр киирсэллэр. Мебель оҥорор дьоннор, фотоателье киирсэр, суунар сирдэр, сауна, баанньык, бассейн, баттах кырыйааччылар, тыҥырах оҥорооччулар киирсэллэр, макияж оҥорооччулар. Эһиэхэ тугу эрэ уластык биэрээччилэр эмиэ туох өҥө оҥорорго киирсэллэр. Бытовой техника, иһин араас техникалары ремоннуур дьоннор эмиэ онно киирсэллэр. Аам улахан туох сферабыт тутуу буолар, дьиэ тутуута. Өҥөнү оҥорор урбаанньыктар 9 600-төр бу түһүрбэ сыл түмүгүнэн. Саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыт бу нэһилиэнньэ өҥөнү оҥорорбун диэн холобура хайысхатын талан үлэлиир буолла, кинилэргэ туох көмө өйөбүл баарый? Биһи министерствотыгар киин бар, мин бизнеһим диэн. Холобур, бизнес-план ууран хөп, биэриэҕин хөп, консультациялыан хөп, ханна эрэ тугу эрэ вопростаах буоллаххына, ответственный министерстволарга решение уруйуоҕун хөп. Үп вопроһугар наадыйар буоллаххытына, биһиэхэ фонд развития предпринимательства диэн үлэлиир. Онно киэҥи тиһи бу микрозайм диэн ылыаххытына 5 миллиоҥҥа диэри, онно туох кыра бырыһыаннаах болор. Биһиги бүгүн үлэ кварталыгар кластерга кэлэн турабыт. Онотон бу эһиги хаартыскаҕа, видеоҕа устаҕыт, бу айар үлэни оҥоро сылдьарыттан бу платформаҕа үлэлии сылдьар буоллаҕын дии. Дьэ бу аан бастаан бу урбаан урбааҥҥа киирэр буоллаҕа дии уонна нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥороҕут. Хас сыллаахтан? 16 сыллаахтан бу пространство диэни биһиги салайааччыбыт Алексей Павлов олохтообута. Аамастан олох кыракый квартира иһиттэн бар студияҕа бу билиҥҥи бу квартал труда бар студияҕа дылы барыта кини үлэтэ диэххэ сөп. Онотон бу манна эһиги хас буолан үлэлиигитий? Уопсай штатпыт ааҕан көрдөххүнэ отуттан таха киһи буолар. Онно именно фотографтар уонна видеографтар эрэ буолбаккалар араас туох эмиэ бар. Администратордар, уруһуйдьуттар, моушн дизайнердар. Урбаан сайдыытын фондата биһини өйөөбүтэ үчүгэй баайдык. Уонна бу сэтинньи үһүрбэтиэт сылыгар биһиэхэ үчүгэй остуолуйалаах кредит биэрбитэ. Уонна ол кредит баар буоламмыт бу үчүгэй баайдык бу билигин манна турабыт. Маннык үлэлииргитигэр туох ирдэбиллэр баалларый, туох уратылааҕый? Онтон бары, онтон манна үлэлии сылдьар дьон ханаата биир буола, биһиги куруук туһатай. Бу российскай уровеньҥа тиийэ сатыыбыт, уонна киһи кыбыстыбат гына үлэлиибит, хас биирдии туохпут аайы кыһаллабыт. Уонна главное биһи, онтон уопсайынан бээ айар тугунан дьарыктанар дьоннор бары оннуктара буолуо. Киһи бэйэтэ көрөн сөбүлүүр буолуохтаах. Били оҥорбут үлэтин көрөр уонна мин үчүгэйдик үлэлээппин эбит диэн санаалаах буолуохтаах диэн. Айар платформаҕытыгар оттон хаартыскаҕа түһэ, видеоҕа уһулла, элбэх дьон кэлэр буоллаа дии, элбэх клиент, дьиэ кэргэттэр даҕаны, кылаас да оҕолоро кэлэллэрэ буолуо, кэргэнниилэр. Бу маны дьэ хас биирдии киһини кытта хайдах үлэлэһэҕитий? Биһиэхэ бу аҕыһын быраһыан туох баар ылыллыбыт чаастарбыт барыта туох дьиэ кэргэннэр буолаллар студиябыт иһигэр. Ото уопсайынан бэйэбит урут уруккаттан позиционированиебыт нууччалыы эттэххэ дьиэ кэргэн кэлэн түһэр семейный фотостудия диэн этэ. Уонна тугунан чөй баа хаамай улахан циклорамалаахпыт биһиги ол онно отучча диэн киһи кэлэн маннык батан үчүгэй олорор буолаллар. Онно били эбээлэр, хос эһээлэр туох баар хаһан да көрбөтөх аймахтаргын кытта кэлэҥҥин хаарыска түһүөххүн сөп уонна ол түһэн бараҥҥын Уонна оннук биирдэ мустуохха сөп диэн аныгын үчүгэй баайтык уонна потом аны кэлэн баран дьиэҕэр үчүгэй ыйаан кэһэҕин уонна дьиэ кэргэниҥ барыта баар буолар толору. То үйэтитии. Үйэтитии туох этэй? Сомоҕолуур дьиэ кэргэни. Сайынын биһиги бу айар платформабыт нэһилиэнньэҕэ улахан вклад оҥоробут диэханыбын. Чөй баайтык семейные традиции тутуһабыт. Кустуһалларын дьабастыкаларын көрөр курдук буолаллар игин. Эбээлээх эһээлэрин иин муннук чөй баайтык Истиҥ сыһыан баар буолар буолаа ди. Фотограф, видеограф өттүтүгэр самый үчүгэй качествота диэн туох буолар диэханыбын. Гибкость диэн. Маннык уопсайынан хайдах баар киһини кытта уопсай тыл булан, киһи тугу баҕарарын билэн, хайдах түһүөн баҕарарын билэн. Кыратык психологиялаах туох оҕус маннык. Маннык киһини маннык хатаан хайыхха бу киһини кытта маннык позаҕа туруору сөптөө, маннык видео устуохпун сөптөө диэн ону. Маны аҕыйах секүндэһигэр ону эн өйдүөх өйдүөх суохтааххын. Тоҕо диэтэр бириэмэҥ баран иһэр, ону ол ыккардытыгар уонна туох буолуохтааххын, аһаҕас буолуохтааххын, чиэһинэй буолуохтааххын. Чиэһинэй аһаҕас дьоннорго иһин биир быдан доверяйдыыллар диэн курдук эрэнэллэр. Клиент всегда прав диэн этиини кытта эн холобура сөпсөһөҕүн дуу диэн. Үксүн сөпсөспөтүм буолуо, тоҕо диэтэр клиент хороҕор биир эрэ маннык холобур биир же площадкаҕа барытын көрө сылдьыбыт буолуон сөп, онно барыта тэҥ буолуон сөп. Онтон именно бу маннык идэннэн дьарыктанар дьоннор араас киинэ көрөллөр, араас видео көрөллөр, ол иһин нууччалыы эттэххэ насмотренностара улахан буолар. Ол иһин маннык араас өттүттэн көрүөхтэрин сөп холобур. Простой маннык семейнай съемканы видео устууну даҕаны, вайбаны даҕаны олох атыннык устуохтарын сөп. Олор бээлэрэ туох эрэ атыннык киллэриннэр уонна дьигинэ биһиги идэбитигэр хаамай мин санаабар үчүгэй туох буолуохтаах, ураты буолуохтаах хас сыраай. Оччотугар буоллаҕына эн хайдах клиены тылгар киллэрэҕиний? Бастаан ыйытабыт тугу баҕараҕытый диэн. Ону хороҕор чөй бай диэлэр бар буолаллар. Ону биһиги кыратык эрэ чөчөгөн биэрэбит. Да хороҕор олох маннык отон куһаҕан диэбэппин. Үлэлиэххэ наада диэн саныыбын. Онно көрсөбүт, уопсайынан хамаанданан биһи. Онно онно сценаристардаах буолабыт, онно олороммут токуйдубут. Маннык маннык гынахпытына хайдаҕый, маннык токуйдаан көрдөхпүтүнэ хайдаҕый диибит. Ону маннык бастаан кыракый идея эрэ биэрэбит. Ону кинилэр сөп диэтэхтэринэ биһиги уже сценарийбытын суруйан хаалабыт. Уонна сценарийбытын көрдөрөбүт. Ол кэнниттэн кинилэр этэллэр сөп диэн. Хас сыры аайы туохпутун, тугу дьон баҕарарын хайыы сатыыбыт, учитывайдыыбыт. Хайдах даҕаны билимин манныгы баҕарабын, ээ, оннук буолбатах. Оннук гыммаппыт диэбэппит хаһан даҕаны. Үксүн кини бэйэтин баҕатыттан оҥоһуллуохтаах дии саныыбыт. Кини эмиэ онно туохатай дууһатын ууран эмиэ киирсэрин курдук. Ону бу бүгүҥҥү биэриибит туох темата буллаҕына нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу диэн сөп. Эһи нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥороҕут. Оҥороҕут аһаа. Онно дьэ бу нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу инники сайдыытын бу эһиги хайысхаҕытыгар айар платформаҕа дии бу хаартыскаҕа түһэриигэ даҕаны видео оҥостууга даҕаны инники сайдыыны хайдах көрөҕүнүй Саха сиригэр? Кэлин көрөрбүнэн бу айар үлэннэн дьарыктанар дьоннор элбээтэр элбээн иһэллэр. Сылы биһиэхэ бу квартал труда баар буолла. Уонна ол ата тугу эрэ этэр буоллаҕа дии. Улаханнык сайдан иһэбит. Хаарска түһэрэр дьоннор элбээтэр элбээн иһэр, биһи командабыт эмиэ элбээтэр элбээн иһэр. Видео устар уолаттар эмиэ элбээтэр элбээн иһэллэр. Ол уолаттар туохтара диэнтэй уровеннара нуччалыы улаатан-улаатан иһэр. Уонна билигин тугунан интэриэһинэй конкуренция соҕус буолбут. Ол иһин били эмиэ маарыын эппитим курдук дьону оннук сөхтөрүөхпүтүн наада. Оччоҕо били эйигин талаллар диир курдук. Үлэ квартала креативный кластергыттан эһиги түптээн үлэлии олороҕут дии. Бу манна өйөбүл улахан буолуохтаах. Туох өйөбүллэр баалларый? Бастаан эттэххэ, туохпут арендабыт чэпчэки буолар. Ону уонна бэйэтэ бу үлэ кварталыгар туга үчүгэй баар, обстановката. Барыта туох сэргэх дьоннор маны кэпсэтэҕин, барыта билэр дьоннуун кэпсэтиэххин, кимтэн эрэ тугу эрэ көрдөөн ыйыталаһан уларсыаххын сөп. Саамай үчүгэй диэн бу үлэ квартала биһиэхэ үчүгэй условиялы биэрэр. Биһи сайдарбыт туһугар, ону уопсайынан ханна даҕаны маннык үчүгэй, улахан, киэҥ-куоҥ сир булуохпут дии саныыбын. Өйөбүл суоҕа эбитэ буоллар. Онно ол баар буолан биһи сайдан-сайдан иһэбит. Ханнык баҕарар холобура урбааҥҥа даҕаны өҥөнү оҥорон таһаарар бу урбааннар буллаҕа дии. Оннотон ханнык баҕар тэрилтэ буоллун, оскуолалар буоллуннар, өҥөнү оҥорор нэһилиэнньэ өҥөнү оҥорордоһунда туох да рекламата суохтабыллыбата буолуо диэн саныыбын. Бу манна эн санаан. Мин эмиэ оннук дии саныыбын. Төһөннөн эн үчүгэйдик бэйэҕин атыылыыгын, бэйэҥ товарын хайдаҕын көрдөрөҕүн, хаачыстыбатын подачалыыгын, хаамай онтугата сатар дии саныыбын. Билигин туох баар туох даҕаны рекламата, хаарската, видеота суох сылдьыбат. Туох даҕаны рекламата суох табыллыбат буолан, реклама нөҥүө дьоннор атыылаһар буолаллар. Олор көрөннөр, уонна ол туох барыта маннык уопсайынан урбаан тугун хайысхатын оны хамсатар дии саныыбын. Уопсайынан биһиги айар платформабыт бу нэһилиэнньэҕэ өҥөбүт улахан дии саныыбын. Олох сайдарыгар, олох тупсарыгар биһиги бу чөйбөт үлэлэһээччибит. Аны биһи устар бөлөхпүт Хаҥалас улууһун Орто дойду туристическай комплекс дириэктэригэр, Россия Федерациятын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитигэр, Хаҥалас улууһун Өктөм, Төхтүр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархаммыт үлэ киһитэ бириэмийэ лауреатыгар отуттан тахса сыл урбаанынан дьарыктана сылдьар Петр Николаевич Андреевка ыалдьыттыбыт. Үтүө күннэ. Үтүө күнүнэн. Оттон мин бу ньуччалыы тэхэ предприниматель эбэтэр хахалы урбаан диэн буолар бу. Директорынан кэлбитим 94 сыллаахтан. Онуоха диэри мен холкуостарга тутууга прораптаан кэлбит киһибин. Вот, оттон 94 сыллаахтан бэйэм чааһынай тэрилтэтэринэн бараммын ити ититэр системаны хайыннарар хайысханы тутаммын чааһынай дьиэлэри ититэр систематынан дьарыктанан саҕалаабыппыт. Онтон ылата таһын элбэх кэм ааста. Центральный котельнайдары улардыга үлэлэспитим. Элбэхтик ЖКХ-лары кытары. Центральный котельнайдары Хаха эригэр уларыппатах улууспут диэн арааһы булуо. Ааһан баран оттон бу Хаха эриттэн содох тэрилтэ тиийэммин мин бу ити Восточный космодромҥа биэс котельнайдары тутар тутуһарга үлэлэспитим мин тэрилтэм. Бэйэбит бараммыт онно үлэлээн турардаахпыт. Онон ЖКХ тутутугар ити уһуннук үлэлээн кэллим. Онтон ити бу туристическай комплексканы 2 сыллаахтан халыйан илдьэ сылдьабын. Туризмынан дьарыктанааһын диэн эмиэ бэйэтэ туһунан ис-иһигэр киирдэххэ элбэх өрүттэрдээх. Хаайыннарар баҕа элбэх буолла. Булан бото туох барыта кыахтан уонна туох барыта сатабылтан эбитэ буолуо элбэх тутулуктаах. Ол курдук оттон биһиги билигин бу рестораҥҥа аан бастаан бу мин ыларбар 2 сыллаахха бу комплекс утары ресторан эрэ оһотоҕун турбут эбит буоллаҕына билигин оттон биһи тиэргэммитигэр объект иһин элбээн турар. Бастатан туран бу мин улууспар ыһыахтыы сирбит олус табыгаһа суох диэн мин туруорсаммын манна аан бастаан ыһыахтыы сири тэрийсэн турабыт. Манна мин туруорсаммын аҕалбытым улуус ыһыахтыыр сирин. Вот, онтон дьон сөбүлээн манна Олоҥхо ыһыаҕа буолан турар. Хаҥалас улууһа манна ыһыахтыыр сирэ элбэх тупсан, кэҥээн ити хайдан турар диэн этиэххэ наада. Бэйэм тиэргэним иһигэр гостевой дьиэ диэн ньуччалыы оттон гостевой дьиэ диэн буолар, а так дьон кэлэ сынньанар дьиэлэрэ буолла. Олору тутаммыт билигин сэттэ дьиэлээхпит, баанньыктаахпыт, гаражтаахпыт. Аны сайын манна тиэргэммитигэр естественный водоем, айылҕа өтүүрү сирэ суоҕун иһин үс сыллааҕыта бассейн оҥостубутум. Ааспыт 24 сылтан буолар бу. Федеральный грант ыламмыт тутуу хаҕалаабыппыт. Билигин бу тутуубутун бастаан гостиница диэн хаҕалаан бараммыт билигин уларытаммыт, көрүүбүтүн уларытаммыт оҕо сыантара диэн оҥоро сылдьабыт. Ньуччалыттаха семейный досуговый центр диэн буолуохтаах. Үс этээстээх, оннуттан малышковая зона диэн баар буолуоҕа средняя оҕолор, саастаах оҕолор, отто саастаах оҕолор кэлиэхтэрэ уонна подростактар кэлиэхтэрэ диэммит VR клубтаан оҥоруохтаахпыт. Бу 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 сыл сайын хаҥатыгар килэрбит киһи диэн баҕалаах мөхсөһөнньөбүт. Оттон ыарахаттар биллэн турар элбэхтэр. Бу биһиги комплекспыт даары манна сыантар соҕус Хаҥалас улууһугар турар курдук буолан баран биир улахан ыарахаммыт биһинэ манна бу уоттаахпыт эрэ хаҥа инженери кытта. Уот эрэ кэлэр биһиэхэ уонна уубут даҕаны, канализациябыт даҕаны, чуолаан гааспыт даҕаны суох. Ону ол диэбэккэбит бэйэбит аҥаттан аҥы күүрүүнү киллэрэммит толкуйдаан хайыннарабыт. Манна биһиги аан бастаан ити 4 сыллааҕыта Газгольдер диэни туттубутум. Онно Алта газгольдерынан туттаммыт бу объектарбытын баатын сылытан олоробут гааһынан. Ити эмиэ бастакы киэҥ хардыы буолар гаас уонна маннык чааһынай тэрилтэ холобура инженер ситимэ суох сиригэр оҥостон олороругар эмиэ биир улахан холобур диэххэ сөп дуу эбэтэр хатаан туттуохха сөп диэн биһиги төрөөбүт дойдубут төрөөбүт республикабыт ханнык баҕар муннугар суол эрэ баар буолуон наада массыына тиийэр онно хаас суол баарыгар хапараапкалаан кэбиһэн баран киһи гааһынан толору туһаныан сөп. Онон билигин ол биһиги ааспыт суох иһин диэн муҥутуйан олорор арааһа туох оҕус буолуон сөп. Билигин биһи холобурбутунан туһаннахтарына гааһа да суох улуустарга, нэһилиэктэргэ киһи толору хааччыллан олоруон сөп курдук көрөбүн мин. Государственный арас программа бар дии бу урбаанньыттар өйөөһүҥҥэ. Манна ханнык программанан туһаммыккытый бу туһунан? Билигин наһаа үчүгэй кырдьык. Программа олус элбэх. Ити арааһа били СВО хаҕаланан туох баа буолла дии. Европаттан санкция бөҕө буолла. Ити санкцияларын эбэстээн тиирии таххыы эмиэ хайаата. Ол иһин Россия бэйэтин иһигэр туризмы хайыннарар наһаа күүскэ көмөлөһөр. Манна аҥардас туризм эрэ буолуо дии. Маҕан эппитин курдук туризм хайдар буолла, урбаанньыктар барыта хайдаллар буолла. Ол иһин онон ити момены куоттарбакка күүскэ үлээн хаалыахха наада. Онно сөптөөх ирдэбиллэрин, докумуоннарын толоруохха наада. Чотугар кин киһи тиксэр. Холобура биһиги бу биһи дьиэ кэргэн аан бастаан бу ити төгүнүк дьиэни бастакы төгүнүк дьиэбитигэр 3 мөлүйүөн көмө ылбыппыт. Онтубутун ламмы саас отчуоттааппыт. Оттон тутуу туламмыт үс саҥа дьиэни оҥороммут бэһис сыллары була быйыл үлээбиттэрэ барар. Онтон ити гостиницабытыгар эмиэ федеральнай грант ылбыппыт түүлбэ түөрт тыллаахха. Онно эмиэ сатаан элбэхтик биэрэҕин. Биирдии-биирдин да харазы харазы бэйэни үчүгэйбит эйиэхэ биэрэбин диэбиттэр була. Саха сиригэр урбаан сайдыыта бу туризм уонна ыалдьытымсах буолууту ти программалар иһин оҥоһуллаллар дьи. Бу манна эн көрүй. Тоҕор анаар бу төрөөбүт Сахабы сиригэр тугу эрэ хаҥаны кэлэрбит киһи диэн үлээн кэллим. Оннук даҕаны үлэлии сылдьабын. Оннуттан холобура ити таска таһаарар тэрилтэ элбэх диye туризм. Туризмы биһи олохтоохторбутун даҕаны Россияттан даҕаны тас дойдуга элбэх киһи таһаарар дьону. Мин былаана бу 2002 сыллаахха бу тэрилтэбин тэрийиэхпиттэн ылата наар манна бэйэбитигэр дьону көрдөрөн ыҥыран үлэлии сатыыбын. Мин бигэ эрэллээхпин биһиги сатаан тэринэн дьаһанан үлэлэннэхпитинэ ити тас дойдуга тахсан көрөрдөөр биһи сахабыт сиригэр көрдөрөр, кэпсиир уонна киэҥ туттар туохтарбыт олус элбэхтэр. Үтүө саха культурабыт да диэн буоллун, аспыт, таҥаспыт, сирбит баайа ити барыта суох буолла. Биһиги атын дойдуга ханна да суох буолуон сөп. Онон ону сөпкө туһанаммыт тайанан көрдөрдөхпүтүнэ биһи туризмы даҕаны ити урбаанньыктарбыт даҕаны тастан элбэх киһи киирэр буолата аҥардас туризмынан дьарыктанар эрэ тэрилтэ буолбакка эрээритэ урбаанньык өйдөөх санаалаах киһи барыта туһаныан сөп буолла. Холобура дьэ ылан көрүөххэ ити Горнай улууһугар хайыннарар буоллахпытына оннук кыра ньуччалыы эттэххэ малокомплектнай гостиницаны оҥорон баран онно нэдиэлэ аайы омук сириттэн туризмы туристары аҕалан түһэрэр эбит буоллахха мин көрдөхпүнэ соторунан бу нэһилиэк иһигэр улуус иһигэр Горнай улууһун иһигэр өрө тардыыны күүскэ тахсыа да дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ дьон кэлэн көрөн үөрэниэ дии. Нэдиэлэ аайы атынтан атын омук кэлэн кэлэр түһэн сынньанар буолан киирэн барыахтара. Ону көрөн олороннор бу дьоннор уһанан барыахтара, ким эрэ истэнэн барыа, ас астаан күндүлээн киирэн барыа. Онон оччотугар дьэ хайдар буоллаҕа туризмын. Мин көрдөхпүнэ оннук дии саныыбын. Ол иһин биһи ити хайысханы ыһыктыбаккабыт хайыннаран күүскэ үлэлээн бардахпытына саха сиригэр элбэх хайдыы баар буолуон сөп диэн мин сыаналыыбын. Урбаанньык диэн эти этэн эрэбистэххэ дөбөҥ эрээри бу ханан көрдөххүнэ эн бэйэм бэйэҕэр сүрдээх улахан ньучалы эппиэтинэһи угар буоллаҕын дии. Ол аата бэйэн тус бэйэн бэйэҕэр буолбакка эн дьиэ кэргэҥҥэр, эн оҕолоргор, ону таһынан Үлэлэтэ сылдьар дьонноргун барыларын көрөн-истэн, хааччыйан, били кыра государство иһэр государство курдук буолуохпун наада. Холобура, сокуон быһыытынан ол дьону батын хааччыйыахтааххын буолар. Холобура, ити бюджетнай тэрилтэлэр дьоннор барыта туһаналлар дии. Кэлииннэн, барыымнан, отпусканнан. Биһиэнэ эмиэ оннук буолар буолла. Государство биэрэ хачыта буолбатаҕын бэйэҥ бэйэн үлэлээҥҥин ону тэрийиэхтээххин буолла. Ол иһин итиннэ олус ыарахаттардаах, ону эн урбаан буолуоххун баҕарар буоллаххына, чахчы бэйэҕэр итэҕэйэллээх, бэйэҕэр эрэнэл эрэллээх буоллаххына, онон бараҕын. Уонна оттон мин билиҥҥи бу биһиэт то тоҕуону сыллар ааспыт дьоннор буоллахпыт били түүһүнү тахсыыны. Ол гынан баран ити таах тыллар эрэ диэххэ сөп. Тоҕо диэххэ бу билигин үүнэн иһэр ыччаттарбытыгар, билигин кэлэн иһэр ыччаттарбытыгар мин көрдөхпүнэ мин даже ымсыыра саныыбын. Тоҕо диэххэ кинилэргэ билигин барыта баар. Урут биһиги хаһан эрэ мин ити киһи күлүөн курдук араадьыйаны истэн, маягы истэн туох эрэ саҥа сонун материал баар эбит дуу диэн ону истигэр ону була сатаан онон хайдар эбит буоллахпытына, барар эбит буоллахпытына билигин былаана хас биирдии киһи түрүбүөнүн иһигэр аан дойдуну тута сылдьар. Аан дойду хонорун илдьэ сылдьар, аан дойдуга туох таххарын баатын билэ сылдьар. Ол иһин дьэ билигин олох хаҥаттан хаҥа киллэриигэ эдэр ыччаттар ити толкуйдаах, күүстээх санаалаах уолаттар, кыргыттар олох күүскэ үлэлиэхтэрин сөп. Онон олох куттаммакка үлэлээн барыахтарын наада. Ити эппитим курдук, биһиги Хакыбы сиригэр хайыннараммыт кыра малокомплектнай гостиницалары оҥортоотохпутуна биһиэхэ соторунан араас бу бүгүн тутуннун да хастын киирэн кэлиэхтэрэ диэн хайдах да киһи кыайан эппэт буолла. Холоро бу да тиэргэним иһин 2 тыһыынча сылтан били тоҥсуйа курдук тоҥсуйан тоҥсуйа тоҥсуйан тоҥсуйа иһин ханна эрэ тиэртэҕим дии. Ханна эрэ үлэлээн кэллэхпит дии. Олох арахсыбакка ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр баҕарбыт санааҕын тиэрдиэххэ диэри ыһыктыбакка үлэлээн истэххинэ эрэ туохха эрэ тиксэҕин, туохха эрэ тиийэҕин, тугу эрэ оҥороҕун. Дьэ оччотугар ол оҕолор оннук үлэлээбит оҕолор соторунан кинилэргэ эмиэ истиһэн барыахтара, сыдьан барыахтара, хайдан барыахтара, үүнэн барыахтара. Тоҕо-тоҕо туризм хайдыыһыга саха сиригэр. Туризм хайдыытыгар биир саамай улахан кистэлэҥэ эбэтэр быраабылата диэххэ нууччалыы. Эн аан бастаан бу чугастыы сытар бэйэн нэһилиэктэргин, чугастыы сытар дэриэбинэн тиһигэр буолун, куорат тиһигэр буолун, ол дьоннор хэн диэн сирдэр сирдэрин оҥоруохтаах. Оччоҕуна эрэ таһыттан киирбит киһи кэлэн игин хэн диэхтээх. Оннук эмиэ кыра быраабылалаах, онуттан кыра буолан бата ис иһигэр киирдэххинэ сах буолду быраабыла. Ити курдук урбаан хайысхалара республикаҕа социально-экономическай ситиһиини, сайдыыны биэрэр. Хас биирдии үлэлэһэ сылдьар урбаанньыт олох хаачыстыбата тупсарыгар, үрдүүрүгэр кылаатын киллэрэр.